Nyob zoo, yog hais tias koj tab tom muaj teeb meem txog koj cov ntshav muaj roj los yog mob ntshav siab ntshav qab zib es ua rau koj mob yam tes yam taw los yog mob ib ce ntawd yom, peb Hmoob Sister Tea peb yuav pab tau koj yom. Vim li cas? Vim hais tias peb cov xa Hmoob Sister Tea ntawm no peb muaj ib tug tshuaj tseem ceeb nyob rau hauv peb cuaj tus tshuaj ntawd hu ua Dog Comfort. Tus ntawd nws yuav pab kho koj cov ntshav, kom koj cov ntshav txhob muaj roj thiab kom koj cov ntshav tsis txhob mob ntshav qab zib ntshav siab. Thiab tsis tag li ntawd, lub sij hawm thaum koj haus peb cov tshuaj ntawm no los koj yuav hnov tau hais tias tsis yog koj haus tshuaj zoo li koj yuav haus cov dej qab qab zib xwb, vim hais tias peb muaj ib tug nyab vam nyob rau hauv, nws yuav ua rau tus dej qab zib thiab nws yuav ua rau cov dej tsw qab yom. Yog hais tias koj muaj teeb meem txog li ntawm no no, koj muaj peev xwm xa ntawv tuaj nug kuv los yog hu kuv tau. Ua tsaug ntau nawb.